Саха сиригэр күүтүүлээх сандал саас эргийбит биир кэрэ күнүнэн күндү биир дойдулаахтарбыт! Саха саҥалаах хойуутук олохсуйбут, тапталлаах Мэҥэ Хаҥаласпыт улууһун араас нэһилиэктэриттэн аҕа күрэҕэр күрэхтэһэ, көрө, сэргии кэлбит бар дьоммутун үтүө күнүнэн уруйдуубут, айхаллыыбыт! Улуу Өлүөнэ эбэбит илин кытылын Туймаада хочотун кэрэ айылҕалаах муннугар Кэрискэ мыраанын мааны тэллэҕэр тэнийэн сытар былыр-былыргыттан дьон-сэргэ айаннарын аартыга буолбут Дьаҥхаады ытык сиригэр тоҕоруһа муһуннубут. Бу 2022 сылга биһиги республикабыт автономияны ылыммыта 100 сылын туолар. Сир үрдүгэр саамай тымныы эргимтэҕэ тутуллубут Саха сирин бастакы куората тэбэр сүрэҕэ Дьокуускай куорат төрүттэммитэ 390 сыла буолар уонна Саха Өрөспүүбүлүкэтигэр Ийэ сыла, Мэҥэ Хаҥалас улууһугар бигэ туруктаах дьиэ кэргэн сыла ыытыллар. Маннык сылга биһиги нэһилиэккэ улуустааҕы аҕа күрэҕэ ыытыллара үөрүүлээх, эппиэтинэстээх, долгутуулаах. Саха Республикатын маҥнайгы президенэ Михаил Ефимович Николаев уурааҕынан Сахабыт сиригэр аҕалар күннэрэ муус устар бастакы өрөбүлүгэр бэлиэтэнэр буолбута. Эр киһи ыал буолан аал уоту оттунан аар аҕа баһылык дэтэрин тухары ыал аҕата үрдүк аатын сүгэр. Дьиэ кэргэн нус-хас олоҕо уонна олоҕун уйгута оҕолору иитии ийэттэн эрэ буолбакка, аҕаттан эмиэ тутулуктаах. Аҕа тус холобура, кини ийэҕэ ытыктабыллаах сыһыана, төрөппүт эппиэтинэһин толоруу, оҕону уопсастыбаҕа дьоһун киһи быһыытынан бэлэмнээһиҥҥэ улахан суолталаах. Аҕа күрэҕэ быйыл өрөспүүбүлүкэҕэ 22 төгүлүн ыытыллар. 2018 сыллаахха маннык өрөспүүбүлүкэтээҕи күрэхтэһии Хочо, иккис Наахара нэһилиэктэригэр ыытыллыбыта. 2019 сыллаахха Чурапчы улууһун Хатылы нэһилиэгэр Хочо олохтооҕо Соколов Вячеслав Владимирович абсолютнай чемпион үрдүк аатын ылан, былырыын 2021 сыллаахха Тиэлигэ ыытыллыбыта. Республика 18 улууһуттан 21 хамаанда аҕа уолунан кыттыыны ылбыттара. Сылтан сыл бу күрэхтэһиигэ болҕомто, суолта ууруута улаатан, кыттааччы элбээн иһэр. Саха сирин килбээр киинигэр үүнэр, сайдар Мэҥэ Хаҥалас улууһун араас нэһилиэктэриттэн аҕа күрэҕэр кэлбит алаһа дьиэ халыҥ хаххаларын, иллээх дьиэ кэргэн аҕа баһылыктарын уонна кинилэр ааттарын ааттатар, туйахтарын хатарар төрөппүт уолаттарын билиһиннэрэрбитин көҥүллээн. Хорообуттан Прибылых Валерий Гаврильевич уолунан Иваннын. Соло мэлдьэхситтэн Окороков Вячеслав Федорович уолунан Ярослав Күн. Мооруктан Уваровскай Владимир Викторович уолунан Тимур Тун. Баяттан Беляев Юрий Петрович уолунан Сергей Тын. Бөкөттөн Федоров Анатолий Борисович уолунан Артем Нун. Бөкөттөн Карамзин Аял Дмитриевич уолунан Айсеннын. Тумултан Кириллин Влас Власевич уолунан Айталлын. Төхтүртэн Васильев Владимир Иванович уолунан Альфредтын. Эһиги иннигитигэр Өбүгэлэрбит үгэһинэн аал уоппут иччитин алгыырыгар көрдөһүөххэйин. Биһиэхэ үлэлээн ааспыт үгүс ситиһиилээх Тэтим фольклорнай бөлөҕү төрүттээччи, Тэхээс уолаттара КВН хамаандатын тэрийсээччи, Саха Республикатын театральнай деятеллэрин махтал суругунан бэлиэтэммит Аян Андреевич Верховцевтан. Айыы дьоно тоҕуоруһа оҥостоммут эр киһи тутулун бу орто дойдуга үрдүк аналга таһаараары аҕа уолунаан ситимин өрүүтүн саха урааҥхайдара тута сылдьыбыттара. Сир түннүктэрэ улуу кырдьаҕастар, көмүскэл санаалаах хотун эдьиийдэр. Сирин дойдум иччилэрэ бука бары, отун маһым иччилэрэ, эбэм иччитэ, мырааным иччитэ. Саҥарар тылбын истэн кулун даа диэн көрдөһөн-ааттаһан тураммын аргылаах алаадьынан күн уоттаан олохтум. Үөрүүн-көтүүн, күлүм аллайын, мичик аллайын. Бу бүгүҥҥү тэрээһин кыттыылаахтарыгар, бука Батан тоҕус моһол уолаттар туоранаан сырыттыннар, ким кыахтаах, ким бэлэмнээх, ким дьоҕурдаах Ол кыйыт. Бүгүҥҥү күҥҥүт этэҥҥэ аастын диэммин, үөһээ туттар кэҥсигим, аллараа туттар кэҥэрдиим, үрүҥ сыл кимсиэлинэн кэҥсик сыттаһарын арчылаатаҕым араҥаччылаатаҕым буолуохтун. Бука бары тиис-тиискэ, уос-уоска бэссэҥҥит, үөрүүн, көтүүн, күлүм аллайын, мичил аллайын. Өрүүтүн даҕаны сахалыы дьонун бу билиҥҥи дьаныастаах, тоҕоостоох кэмнэргэ арчылыы-араҥаччылыы сылдьар буолуо. Бу мантан кынаттананнар кыайыылаах-хотуулаах дьоммут өрөспүүбүлүкэ тиэннэр бэйэлэрин сирдэрин-уоттарын аатын дьоһуннаахтык көмүскээтиннэр диэммит көрдөһөбүт ааттаһабыт. Сирин дойдум иччилэрэ бука Ардахтаах ас үрдүттэн айыы киһитэ хамса илик уохтаах утаҕынан күндүлээтээн буолуохтун. Уһуруһуйум, айхалым, уруй, айхал, буолуохтун. Уруй айхал! Айхал Мичил! Айхал Мичил! Туску! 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 Эһиги иннигитигэр Кылыс этнофольклорнай бөлөх Манчаары. Эҕэрдэ тылы этэригэр көрдөһөбүт Дьаҥхаады нэһилиэгин баһылыга Василий Николаевич Стручковтан. Үтүө күнүнэн убаастабыллаах биһиги күрэхпит кыттыылаахтара, улууспут салалтата, Ыҥырыылаах ыалдьыттар, эһитини бу бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн Дьаҥхаады сиригэр-уотугар кэлбиккитинэн уонна бүгүҥҥү тэрээһин үөрүүлээх аһыллыытынан олохтоох дьаһалта аатыттан уонна тус бэйэм ааппыттан ититик истинник эҕэрдэлиибин көҥүллээн. Быйылгы сыл биһи улууспут баһылыга Николай Прокопьевич этиитинэн бигэ туруктаах дьиэ кэргэн сыла биллэриллэн бу быйылгы сыл Бу хайысхаҕа күүскэ үлэ-хамнас барыа диэн этэбит. Онон бу бүгүн мустубут биһи күрэхтэһээччилэрбит дьиэ кэргэн аҕа баһылыктара уолаттарынаан кэлэн бу күрэхтэһиигэ кытта кэлбиккит сүрдээх айхаллаах дьыала уонна оттон бу түгэнинэн туһанан бу тэрийэр хамыыһыйа атыттан махталбын тиэрдиэхпитин баҕарабыт. Аҕа диэн тон республикабытыгар быйылгы сыл эмиэ ийэ сылынан биллэрилиннэ. Ийэ Аҕа суолтата бу хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ улахан суолталаах. Онон бу быйылгы күрэхтэһиигэ кэлбит дьону көрдөххө, оттон хаһыс да сылларын кыттар аҕалаах уол кытта кэлбиттэр. Онон бука барыгытыгар бүгүҥҥү күҥҥүт ситиһиилээх буоллун, барыта этэҥҥэ буоллун, күрэхтэһиибит этэҥҥэ аастын, уонна ким бэлэмнээх, ким кыайыыга дьулуурдаах, ол кыайдын диэн баҕа санаабын этэбин. Бары буолларым. Так, Дорожка. Беляев Юрий Петрович. Беляев Юрий Петрович, Майя. Барбалаки. Иһинэн Уваровский Виктор. Виктор Уваровский, Соломаров. Карамзин Аял. Второй Карамзина. О, Карамзина. А? Куда? Ага. Вячеслав Обрахов. Мальгакси Солода. Компьютеровка. Да, четвертая дорожка вас. Третья дорожка, вторая дорожка и первая дорожка. Варга Палка. Хаҕар хаҕылыыр бөтөлүөн, тууту бараат, көтүс, эпилима тууту бараат, бытта. Салонныга булаллар. Оны тиитаҕына холор бу уол бүтэн киирбирэ. Бүтү кэлэмир. Онна муттан туган сарин. Дьэдүт, үлэ пай болу, хора халамай хора тымна када төшкүтнер жүрөккөн хөп. Эденилер, эденилер батырар. Отырга түлер бытты, сүлаа хәрерин шүрә. Мына. Саҕалаан Сүрэ мере, дедати туота. Турбакын инне карамаран. Дедати. Все, судьи готовы. Семинарда алар да. 2-нчи сыллаах аҕа кураҕын дьакаары нэһилиэгэр бастыыр өрөбүл мас суруутун саҕалыыбыт. Төрт хамаанда киирэн турар иһинигэр билес тартатахтарына барыларын билиһиннэттиэҕим. Кыра Внимание! Начали! Самое главное, лучше. Давай, Тимур. Съемкаҕын биһиэхэ ыытар ынырыкааҕа ыытар наада Бу ютубка таһаарабын. Полностью да? Онно биһиэхэ эмиэ ыытар. Биһи туохха эмиэ таһаарарбыт ууспут иһигэр. Ханна ыытабын? Оту ууспуга. Ууска. Ууспуга. Ага, умписка. Управление де. Ага. Бүгүн раз монтажтан оҥордо. Бүгүн хоп кулахарбах. Бу эрүллэ хасна орору. Ким оҥорда? Ага. Оны раз монтажтан. Альфред уган көр. Үлэлиир моменын, үлэлиир моменын, тулуйда, тыы, тыы. Сама. Халыҥҥын, халыҥҥын үтэрime. Бire чугаһаатан эһэр, чугаһаатан эрэ бириэмэни баттыахтара. Батта деревина. А, то сюда хапа. А, хорошо. Да. Бу маны кып-кыратык маны кыра түһэптэ. Видео булар. Видео булар бар. Внимание! Начали! Yere telefonda onu da ulaşımda almaka, ulaşımda ulaşımda Аня биир темпанан барар. Утаранньыгым хайа, Тимурары уһатан Иккис көрүмүтэ барабыт. Эпипит краска туйан кэлбиэхтэрэ. Ол дойдохторун тахсыта хатарыйда. Онон кыайыылаах буолуоҕа. Вторая, третья, четвертая. Это кэлэн иһиэхтэрэ. Готовы, судьи? Начали! Лера, находя красивая, морковь, и Ото маска ким тутар? Ким тутар? А, молодец, так кытаады. Кириллиннэр кидиһэллэр, үлэлииллэр, олох кыра хаалла, уолаттар үлэлииллэр. Тоҕус мүнүүтэ 100 секунда, 9 мүнүүтэ 31. Бәләмнәре олох уолаттар икки билэн үлэлииллэр. Олох кыра хаалла. Бэре, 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 олох кыра хаалла, кыра хаалла. Эй! 9 мүнүүтэ 45 секунда. Аҕа тиэмэ туолунна хайдан бүлүүдүн эм олох эм эмэр хакты бүлүүдүн онно оччоҕуна биирдэ уолда хаалыр мантан хаалыр бытта манна аҕаламмыт быты бура кайынра көтө мыты бура кайынра быты көдү аккуратно биир кэм Ото бу маннык бу маннык тутуа Уотар иһи өйдөөн истигити ханна дьаадыйды Оттон аҕалара, маттан аҕалара, ара без разницы де. Онтон аҥаратан да аҕалыахпын, мантан да аҕалыахпын. Ону бэйэ бэйэ. Ол бэйэ икки диэн сүбэлээҕэ сылдьатыыт. Внимание! Берет состав. Внимание! Начали! О, Опа! Аккуратно. Лера Басхайдардин искусство. Да, ты О, аккуратно не парни. Баран эбит, баран эбит. Сидела шилді қағын эбит будиктене. Сидела шилді асатта калма, асатта калма, асатта калма, кыра шилді найда. Эрме тас, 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 тас. Тас, тас, асатта кирме. Найда. Сидела шилді калма. Баран эбит, баран эбит. Баран эбит. Дьэ, Карамзиннар бастаан иһэллэр. Үлэлээбиттэрэ биир мүнүүтэ тоҕус секүндэ буолла, он секүндэ буолла. Ол дьоҕу хайдах Дьонутары туга тохтуу күлүсүн кыһылаах ары иҥиэн төтөн хата кириэхтэ. Ee кириэх буолбута. Дьэ, боо, өлүнэбит, өлүнэбит. Я зрителлэр кииребэ, мегадасына манча көрөн көстүө. Найдаһынан. Баһыгы кылыытына бэлэрилэтти. Предупреждение нужно тохтоон ошибкаларын кыллаттырын иһин. Оххо хайытын уотта. Мас оҕото бэлэмнэннэ. Бүгүн кэлиилэр мандар хайтаран баран өлбөттө тааран билбиттэрэ. Бар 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 бар! Yür! Yür! Сәбдері Маруфтар әллер үшке, бәрін тоқтырғыр. Кулатта, отына сахален әлі. Кыра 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 қалла. Кыра, күйей, мында сүгері өте. Маруфтар, Маруфтар сүгері өте. Сәбдері күте қалла. Кирилине қаллар. Kullar. Кыра кыдаттык, үтүгей. Так, молодец, молодец, молодец. Кыра саалатылдыр. Кыра. Кыра, Кыра, вторая четверка, төрт команда кейді бит, білімнен бит. Да, билетте баргы бітті, улым бар бітті. Эдети бітті, бір бір ауырды бітті. Тек қана қалса бітті. Бастамы отты. Ады сола асты. Оны ханка бихмен. Олыр сағадылдыргар тоқтарға чукаларгы бутула халаттымсы. Кәрі. Судьи баргы товары. Первая дорожка, вторая, третья, четвертая. Все, второе, внимание. Внимание. Начали. Böyle Yugoslav olarak bu toptan başka var. Hayta Allah. Akaran tanıdım. Kere. Ылыы сити көрөбүт, бөтөн тохтуу контроллуубут, замечаниета бүтэн иһин Вячеслав Оҕорков төннөн иһэр, Ина контроллуубут түөрт буолар уһуохтуур, иккитинэ хаалан диэн сөбөнө үчүгэй контроллаан көрүн. Мүнүүтэ үһүйбүтэ сөбүллэ буолла. Ситиһэллэр оҕоркоттор. Сааһылыгытын алта бары үлэһит, маннык инсан аһыллыбыт. Кылбаатыга аккуратно, ыксааман, халтарыйыман, сүбэҕэ сэрэнин. Сылдьа ыарахан буолуохха. Маны сааһылыырга ыраах хааллылар. Иккилии сорохторун оҕустаран бисмилии ыарахан баайыллыбыт. Оҕо Bunu burada kontrol böyle göster. Böyle Kızıl sıcaklığı hüküm meydanı içindeki ekonomide vallahi üniversite olsun üniversite. Böyle kontrollü şeyler var, arkadaşlar sizi kırmayın, koyun. Bir tane kaşıkta Киһини аһарын сөп, өрөспүүбүлүкэ ыстааман Үс мүнүүтэ биир секунда буолла. Көрөн туран, көрөн туран. Үс мүнүүтэ сүүрбэ, Вячеслав Огороков иитиэтэ. Үс мүнүүтэ түппүүр буолла. Ээ, тактика уопта улапта ыргыпты. Үлэһиттэрэ үс мүнүүтэ төрдүн тоҕус үс мүнүүтэ биэһин буолла. Привлектер мүбүдэрдилэр уолаттар. Аннылар гере. Бары кайтан бүтэрдилэр. Сааһыран биирдэ команда хаалла. Эдей тигилиһэллэр. Тезрактор бөҕөлөр. Хайда сылдьаллар, инникини олоччу барда, биирдэ хайдан барда. Атыттар бары сааһылаан эрэр. Эрэ кытаатын, кураатын барытын оҥордубут. Иккис миэстэҕэ таҕыста Дьахары нэһилиэгиттэн сэттэ мүнүүтэ ровно Васильевтар дьиэ кэргэн. Үс миэстэҕэ таҕыста Моҕут нэһилиэгэ Уваровскайдар. Аҕыс мүнүүтэ 35. Төрдүс миэстэҕэ таҕыста Тоҕус мүнүүтэ Айдаан бүтэрбит Догдоҥо нэһилиэгэ. Бэс миэстэҕэ таҕыста Доллу нэһилиэгиттэн Власий Крыльян Айталлын. Уонна алтыс миэстэҕэ таҕыста Кураҕыт нэһилиэгиттэн Василий Прибылых уолунаан Ванялыын бириэмэлэрэ 12 мүнүүтэ тиэйэ Хаттыс миэстэҕэ таҕыстылар Мээн нэһилиэгиттэн Юрий Беляев уолунаан 14 мүнүүтэ төрдүн үтүлдэ. Уонна ахсыс миэстэҕэ таҕыстылар 15 мүнүүтэ ровно Федоров Анатолий Догдоҥо нэһилиэгэ уолунаан Артемлуун. Сайдан кэбиспит масалдааһынын түмүгүн буолла бүгүн үтүн үтүөхпүт, онто киирэммит бөрөһүнэбит, ойдоммут уонна остолбоҕо хаалар. Yere уол көрө бастаан иһэллэр Оҕурҕастар иккис түһүмэххэ бастаан иһэллэр тыа команда иһигэр Лера Лера Үміт үміт тоқтан берин, корректировкалан берин, олаттары олаттары битериэхтэрэ. Үс команда қалла, пока Лера Карамзиннар, уонна мас хаалбытын Карамзиннар уонна Федоровтар. Ох, дем уохда ситигиэс. Хөрүтәдүн, хөрүтәдүн. Молодец. Көрө икки команда қалла. Ол кэнниттэн эбиэтти тахабыт, баҕаластан тахаммыт эбиэттэр, бүппүттэр кырда кэннэлэн, Россияны тахан кейден. Ахан. Бастакы миэстэ бу түмүгүнэн Закаты дэрин командата 6 мүнүүтэ төрдөн биир секунда. Иккис миэстэ Дагдама нэһилиэгэ 7 мүнүүтэ 9. Үһүс миэстэ Мэлдьэхси нэһилиэгэ Оҕурка Вячеславтаах 7 мүнүүтэ 33. Төрдүс миэстэ 6 мүнүүтэ 3 секунда Малык нэһилиэгэ. Бэс миэстэ Хоробут нэһилиэгэ Прибылых Василий Гаврильевич. 8 мүнүүтэ 11. Икки хамаанда хаалла, үс хамаанда хаалла. Билигин эмиэ этиэхпит. Ол кэнниттэн уопсай үс көрүҥ түмүгүнэн эмиэ хамаанданы эбии кэмигэр таһаарыахпыт. Уонна төрдүс көрүҥмүтүгэр этиэхпит. Эрэ, көрөн иһэбит, кыра хаалла судьялар сидик. Руслан Киноман көрөн туран сидик. 9 мүнүүтэ 4 секунда буолла үлэлээбиттэрэ. 9 мүнүүтэ 4 Тагаста. Тәрә, икеһи маанда хаалла судьялар тохтоомон хоруйтаран иһин бараман бараман сааман. Хаалла. Кэрэ хоруйтардыбыт. Бүтэ хамаанда хаалла, хатта хамаанда түмүктээтэ күрэхтэһиини. Ахсыс хамаанда хаалла, билигин көрөкү бириэмэтин. Дьаһарыннарын внимание, все судьи! Внимание! Начали! Раз, айдан алларыда. Ити мускун. Мускун Тимур. Папа не хера. Хера, хера. Ол бар. Дальше, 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 Көрөттөрө Павелга көрөттөрө. Кара бастыгы бастыгы калды кара командыры. Я Федоров да. А, кер бекеле калды бастыгы. Иккис, иккис не беркин Дер оқтақтар. Үс дорожка кімнәві. Үс дорожка хейді. Онна түндіз дорожка қаратыннан да. Тері да бір тасты білдіра, тоқтар. Тоқтар тасты бір тасты, тасты. Видите, это вот сюда. Так, первая, первая, вторая, третья, четвертая готова, да? Дается старт. Второе внимание! Начали! Нарвадок, округ берем, 32 секунда, 34 секунда, 35 секунда valla. Вера Федоровтар, Кулиннэр уонна Карамзиннар, Дьэ команда лидер. Бэйэн тоҕус секунда, биир мүнүүтэ биир буолла, биир мүнүүтэ икки. Бо, не растами, растами. Мүнүүтэ 15. Мүнүүтэ 15. 16, 16, 16. Бастакы мааҥҥа туох мүнүүтэ үппээччи күндэ. Стоп! Молодец! Стоп! Хараҕа туохтуу сылдьаллар эмиэ туох буола турар күрэхтэһии курдук эмиэ туох буола турар Сталин эрэ дьэрэ Егор Иванович опыттаах киһи биэсэ кытынным диэтэн дьэ билин таххан көрдөрүөҕэ. Аа, төхтүрдэр дьаҥхааллар күтүөттэр эбит, бэйэтэ киэлиги Король уогу барда уойгыт биэһэн үс биэһэн үһүгэр а Э, биэс сэттэ ааҕар, көрөн алтан жылаах киһи. Аадалаан миэн эрэ чэлэ кытахтаах О, молодец. Көрүн уойгыт туох удук таҕыста. Би walла бихим билим биһиэхэ уонна кайабыт такабыт такабыт кыттары да саа кардет уойгытын. Билин со тохтуо оройун таарыйа көрөрүн эрэ. Инникини көрө. Тива, во, битте ини буолта диэне. Ол сиппер. Ардылар ми, күтө күтөн ардылан кэбин. Жа, мактал бойуба. Биэн алталаах миэн этелаах. Тере, ханнык кere, ханнык нэһилиэгий? Тере хоробук нэһилиэгэ бастаан оҕото бакка. Аа, такаян бар атастыгын нэһин. Бастаан буолун тут. Иккинен кагыта туттулар, кагыта туттубут. Бурулан көрче. Холор были. Да. Холор кайын тахабатын диэбит. Атахана манна бүтүк мумана тарием бүтүк туохтаахтаахын и тохтоохтаан ылыахтаахын. Үһэ бүтүк тардаан тобуктар диэ бүтүк күөскэ дии. Онон ылыахпыт. Чөтүгүн результатын бүгүн лидерин үрдээн биэрэр. Өйдөөтүн? Сәп, кere. Кere, ким бэйдэ такар? Аха. Барда. Кere, кыкыта тудут. Ага. Можно? Можно, я вода. Гаврил Привлых. Те времени көрөн турабыт, бириэмэтин мөхрүөхпүт, онно 5 метр взята диэн мөхрүөхпүт. Эре чугаһаата. Таҕыста, лакырахалла. Таҕыста, барда. Бар, 5 метр. Высота взята диэн бириэмэтин хөрүнөрө. Биэс диэни мин былырыыҥҥы диэн билэппитим. Төраны уола такар. Ваня. Один или Бадда, кere. Баранас, баранас, үчүгэй. Ээ, баһаам таҕыста. Нэрэ? Чуга, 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 чуга. Атахан та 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 Кире кире. Икки метре. Икки метре. Биремете ойун. Ардынан кэбиэхин, эдэр кыттааччыны ыҥырыллаллар. Маурук нэһилиэгэ представителлэрэ Воровскайдар хайата хайата уруттаххара көҥүлэ биир уола биэлэр бэйэтэ Воровскайдар Тимур Воровский, да? А былырын самый кыргыттаачыты, оны быйыл улааппыт. Барды да? А, барды быһылаах. А, баран иско Аа, барда тиийдэ, тиэрэ буолла. Дьэ, да кинилэр ыллахтарына аатыраллар. Бэриэмэтин баһарыахпытын. Э, кыра хаалла. 4 метр бар, микрофон илиитинэн өссө кыра хаалла. Баран ис, баран ис. Эрэ. О, высота взята. Ардылан биэхин. 5 метрин ылбытынан. Кэдэ, папата тахар. Морук нэһилиэгэнники ыларга өйдөө шүтү кыттар буолуп күйүүргэ баҕа күрэҕэр. Дьэрэ барда. Тахса, тахса. Самара. Чэ, барда. Ылыт тутутта. Дьэрэ барда. Бардым, бардым, билигин. Это дьоннор оннор очу турусуунан эрэ тахаллар. Тера аддуудара. Шеф, высота не взяла, это не взято, Димон. Вчера ее семья Анатолий Федоров, вчера Икен Тохтар. Вчера внимание начали. Я О, кулов спокойно барда. Үс метр бар. Нера. Турара. Бар, бар. Ардынан кэбиэхин испут таһынныбыт. Ага. Уола. Артем Федоров, вода, можно. Араһынайдан такка былырын такаллар этин экраннары курur. Аллара трен бу онтон шеф шеф тара придут-то. Кера следующая пара күннәхтери. Аха, дere Кириллиннер, доллулар. Кера оҕото иден көрөн турун. Кера внимание можно. Дere. Айтал Кириллин, дere. Полтора метра. Ага. Тере, метр төдөн. Тере хүрүөн метр. Тере, ага таккар. Я Власик Кириллин бэйэтэ аньыыһыт, хасын эмиэ баран манта күрэхтэһэри сылдьар. Эппитин курдук хасын республиканскай киһи буолар. Сүүрбэччэ хамаанда кэлээри сылдьар, Уус-Алдан Чурапчы кэлиэхтээхтэрэ можно. Хаҥалас нэһилиэгэ баар уонна Түмээх Хаҥаластан биһиги бэйэбит уонча хамаанда. Онон хололоохтор астын бара кыайыахпытын сөп. Ракадя Власик баран иһэр. Полтора бар. Алахан эрбэ тахсииллэр. Метр метр 35. Все, вчера дальше. Ханнык семьяны. Тере Беляевтер, Юрий Беляев, уолунан дьэрэ, Майалар. Вячеслав Окроков, Мэлдьэхсилэр бэлэмнэнэллэр, Антон Карамзиннар. Антон Васильевтар, дьэрэ. Дьэрэ. Алта, алта хантымын, алта хантымын. Кера, папа, Юра, Беляев, Ардилан Михаил. Дьэрэ Юрий Беляев. Дьэрэ Юра барда. Аа, үс метрэ курдук баар буолла. Чугаата. Баар, чэ. Высота взята. Тара. Дэр окрокапты Вячеслав Окрокап Бастан уотакар. Тара, внимание! Можно? Нere? Дьэ, хаһый? Мүнүүтэ метрэ. Метрэ сүүрдэ. Тирэ Вячеслав Окорка бэйэтэ таххар. Тирэ Вячеслав Окороков. Можно? Дэрэ Вячеслав Окороков бар да. Вячеслав Окороков билиэннэрэбин. От охсуутугар от охсуутугар республика үс төгүллээх абсолютнай чемпиона. Үс синтай трактор хаайын уолбут иһиннигити кэлэн выступать диир. Көрөр кэбиһин. Морок соҕоттон төрүттээх билим мэлдьэхсигэ олорор баһарныча эт ИДС-ка службалыыр. Кэрэ ылла Кэрэ Карамзиннар. Айсен Карамзин можно Хараны а корро корро интересно кода корро. Интириэһинэйдик таҕыстыбыт, хаама түргэнник таҕыста. Барыларыттан абсолютно чүүккайылаах курдук таҕыста. Дьэрэ, папабыт тахар. Папаны кэтэһиэххэ. Нера, Нера молодец киһи буолун, делегат республиканский. Ты да, Вчера можно? Это такая, иккен такар Жестко, жестко. Раз. Бараны. Бар. Раз. Раз, два, Үчүгэй. Баата, Дэрэ. Кыламчыннары ардылан миэхин, уолнаан иккиэн барытын ыллылар, ардылан кэбиһин. Дэрэ лидерэ. Дэр, кимнай? Дэрэ Васильевтар тахаллар, бүтэһик кыттааччы Дьаҥхаада нэһилиэгэ. Дэрэ бэлэмнэнэллэр, Карамзиннар иккиэн таҕыстылар, 5 метрини таарыйдылар. Кыра кэнниттэн үөһэ аһыы сиргэ тахаммыт чэй өрүөхпүт. Тера, можно? Вера? Она его О! Ба, ба, ба. Вера молодец, Арделяхен улу. 13.35, 13 секунда 35 диһээтэй. Нуһуруйа туран шийтик. Лера, Нәврин аҕатыттан тутулуктаах. Теревилин таҥасларытталлар бэлэмнэнэллэр. Дьэрэ. Можно. Ээ, ол барда. Кэрэ, мин билин баарыахтара. Икки, икки семья алла, бес, бес тугу, бес метрин. Э, внимание! Внимание, начали! Яра, кэр диэн үһүтэ интэриэһинэй. Биэттэрүү республика баяны күрэҕэр маннык кэр баар оҕо икки эркии киирэн тохтуур матар аһыдьарааһынайдаан барыттан тохтууллар. Иннэмми туга элбэх сиҥнэ ыаллыылар, онтон ураһалыы уураллар. Итини сразу мат Тимур. Иккили ин паатынан, үстүү паатынан. Инне үрдүтүөр чараастара уртулаан биэр онно. Асен кытаат. Чараастаргын, чараастаргын. Мин буһанар диye. Кыта, кыта. Чыккаңын еще уран бер, чыккаңын чараастары. Кыраты күрэн мин бер хабар була. Ыксама, ыксама, ыксамакка. Ола бутардар. Во, во, саала, не саала. Умайан рада Тимур. Шö, Эвен бер. Кыраты күрэн бер анныкта. Чараастары, чараастары. Аҕалар бастаруу баппыт аҕалар. Оҕолор эрэ. Матан, матан бери. Иккени харыстаама. Дәрі мэнереллер, олоң майматақ қотық көрөбүн. Аҕа үрэн биэрэн хатта. Бардан ол ол Ола ошо ошойду маннык чараас гына кыһан биэрэрэ. Onları улахан мастаргыттан үрэн бир. Баста баста кай. Шара, шедик бары, көрөн турабыт. Да, olur, olur, жүрүмөн, тоқтага, алыргы жүрүмөн, ага башы түгүн матчы матчы матчы. Бо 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 бо. Я, я баран, я баран, шүйді маянырылдыр, бақтар балалар, оқырқастар кемдері маяныры. Чараастары, чараастары. Маставен бер, Айсен, маставен бер. Аннарат бер, аннарат бер. Бир өттүрү. Аллара теттен уран тагыз, аллара теттен. Келтей майнар, келтей майнар. Үрен бер, Айсен, маскын эвен бер, Айсен, маскын эвен бер. Ити умайбыт өттөр эми уран бер. Ити умайбыт өттөр. Умайбыт өттөр уран бер. Ага, ага, ага. Асен, үрэн бер, үрэн бер. Ба, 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 күскә, күскә. Үрэн бер, үрэн бер. Аннара түттен үр. Эбэн бер, эбэн бер, маскын. Күүскэ, күүскэ. Хэрэн таҥастын, уокка хэрэн таҥастын. Кэннигэр уот уот хаһаран элбэ. Инна гыяга эбэ эбэ. Аллараттан, аллараттан. Бу ити түттэ түрен. Ити түттэ хэрэнэн үрүт. Кэлтэй, кэлтэй майда. Бэтэрээ түттэн үр, үр, үр. Үнтэн үрэн бер. Во, во, во. Во, во. Үрэн бер главное. Сразу тохтубут, окуну бэйэм улараар, сразу чэгиттэн, чэгиттэн улараар. Давайте, Хэрэн кэннигэр уокка. Я бэкарын, бэкарын. Хэрэн кэннигэр Хамна, хамна. Хамна. Быдьа. О кадыры кийбит ла митере. Это не. Онтон бүгүҥҥү күрэхтэһии туһунан этэр буоллахха, эмиэ биир киэн туттар аҕабыт Окорков Вячеслав кытта сылдьар, Мооруктан Уваровскайдар кытта сылдьаллар. Чэтинник сыллата кыттар ыалларбыт биһиги биирдэ эрэ кыттан бараннар бу биһиги аҕаларбыт тохтоон хаалбаттар. Сүрдээх интэриэстээх сылы быһа бэлэмнэнэннэр салгыы кыайыыга дьулуһаллар. Онон уолаттарын кыайыыга, ситиһиигэ, дьулуурга иитэллэр дии саныыбын. Бу күрэхтэһииттэн уратыта диэн атын күрэхтэһиилэртэн манна спорт буолбатах, төрүт үгэскэ, олох-дьаһах олох-дьаһах үлэтигэр хамнаһыгар оҕолорун сыһыараллар. Ойбон алларыыга, мас хайытааһыҥҥа, мас суорааһыҥҥа көрбүккүт курдук ити быйылгы көрүҥҥэ ууну оргутааһыҥҥа тиийэ, уот оттооһуҥҥа тиийэ көрүҥнэр киирдилэр. Оттон биһиги сыалбыт-сорукпут диэн бүгүн кыайыылааҕы буламмыт республика күрэхтэһиитигэр үрдээх этиһиилээхтик кыттыахпытын эмиэ улаханнык баҕарабыт. Онон дьэ бүгүҥҥү биһиги сирбит-уоппут Дьаҥхаады бу ымыйахтаах сирэ-уота биһиэхэ улуус кыайыылааҕын бэлэхтиэҕэ диэммин үрдээҕин эрэнэбин. Уон оттон инникитин кыайыылар-хотуулар кэлэ турдуннар. Оттон бу диэтэххэ үчүгэй баҕайы тэрээһин инникилэргэ эмиэ баран иһиэҕэ ынырыктык көхтөөхтүк республика ынырык үчүгэйдик ааттанар күрэхтэһии баҕа күрэҕэ диэн уонна ынырык спонсорстволаах бириистэрин наһаа үчүгэйдэр инникитигэр бу дьон бу аҕаларга эҥин күүс-көмө сүбэ-ама буолар күрэхтэһии дьоннор барыта бу күрэхтэһиигэ ыаллар эрэ буолбаккатын общественностар бары кытталлар улууска ынырык үчүгэйдик ааттанар бу күрэхтэһии культура өттө саха быһыытын өттө маннык ынырык традиционнай онон киһи үчүгэй баадык саныыр ынырыктык кэтэһэр ынырыктык бэлэмнэнэр онно бу аҕалар ааттара ааттанар онтон ордук туох буолуой аам үчүгэй буолбут Бу бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥэ наһаа үчүгэй тэрээһин буолла. Дакаатын эйэтэ наһаа үчүгэйдик көрүстэ. Айылҕата, игинэ, тыала да суох, күнэ игин наһаа үчүгэй. Күрэхтэһии оттоһин үһүс киисээһиним. Эн билэбин диэххэ сөп. Доккоттон уопсайынан маннык тэрээһиннэр буола тураллара эмиэ үчүгэй сөптөөх. Нэһилиэктэринэн, республиканан, игинэн сөптөөх. Короче, киһи уол аҕа уолунаан үчүгэйдик сибээстэһэ, үчүгэйдик бииргэ үлэлиирэ, хайыыра, дьэ, кини хайдах мындыра, хайдах үөрэтэрэ манныкка көстөр дьэ. Кини төһө кинини кытта айылҕаҕа, булка, үлэҕэ сыһыарара, холобура тэҥҥэ илдьэ сылдьара, холобура төрөппүттэр уопсайынан. Уонна күрэхтэһии туохтара үчүгэй, итиннэ бэккэ кытынныбыт, алаһалаах үктээбэппит. Өссө даҕаны кыттыам, Әбдә. Уонна миинэн диэн оҕобун кытта оонньуу үлэ үөрэ кэлэбин уонна әбдә. Хибиэһэ алдыҥҥа туохха әбдә. Халлааммыт уонна айдаха сүрдүк туран биэрдэ оҕо. Тыа оһуу. Бай уонна күрэхтэһээччилэр даҕаны үчүгэйдэр. Олох киһи таҥа киирсэр дьоно. Кырдьык эмиэ молодецтар оҕо. Уонна туга диэхпиний, өссө даҕаны маннык киһилэр буола турдуннар. Дигинэ Киһи ыһыгга биирдэ да буоларыгар кэлэн киһи адьахай эһэкэхсийэр оҕо. Адьаха оҕо кытта. Холобура. Барыларыгар аҕардары кытта. Аҕа күрэҕэ тугуна. Бу аҕа күрэҕэр бастаан улахан уолбут кытта кыттыбытым. Урут это хаҥа хаҕаланарыгар. Хас эбитэ буолла ол тоҕуун Чэ бастаан хаҕаланарыгар аҕа күрэҕэ. Онтон кэнники кыра уолбуна биэс төгүл кытынныбыт. Тэрээһин оттон Үчүгэй баҕайы көрөргө киһи ынньанар баҕа буоллаа диэн. Маннык аҕа уолунаан диэн үчүгэй бөҕө баар. Аҕаттан уолун батыһыннаран атта маннык маннык бу барыта эр киһи үлэтэ буоллаа диэн. Өссө өссө уол кыра уол үлэтэ баар буоллар диэн билбэт. Маннык син аҕа оҥорор диэн. Бүгүҥҥү күрэх кыттааччыларыгар оттон доруобуйаны баҕарабын уонна онтон ким баҕалаах, ким күүстээх, ким кыайыыга дьулуурдаах ол кыайар буоллаа дии. Дьоллоох буоллуннар. Кимтэн кииннээх, хантан хааннаах дьоннор кэлэн дьэ бүгүн манна кытынныгыт уонна бу күрэхтэһиини эһиги туох дии саныыгытый? Кимтэн киинэ атта арас арас арас. Дьэ, уопсайынан кэлбит ыалдьыттары, күрэхтэһээччилэри бүгүҥҥү күнүнэн эҕэрдэлиибит. Биһи буоллаҕына Карамзинна дьиэ кэргэттэрэ бүт Дордоҥо нэһилиэк төрүттээхпит. Мин буоллаҕына бэйэбин крестьянскай хаһаайыстыбанан дьарыктанабыт. Улахан уолум буоллаҕына Намнааҕы педколледжка үөрэнэр, Карамзин Айаал Айаалович диэн. Ортоку уолбунаан киирсэ сылдьыбытым. Карамзин Айтал Айаалович диэн. Билигин буоллаҕына службалыы сылдьар. Уонна бу билигин кыракый уолбунаан кэллим. Карамзин Айсен Айаалович диэн. Биһиги дьиэ кэргэн оттон үксүн сүөһү иититинэн дьарыктанабыт. Оттон бэйэбит туһунан маннык баата иһин курдук баар, онно олороммут дьарыктанабыт. Ол иһин үксүн чэ этэргэ дылы айылҕаҕа сылдьабыт. Үксэ. Холобура. Оттон уонна тугу этиэхпиний? Ата бүгүҥҥү күрэхтэһии наһаа үчүгэй буолла. Олох киһи холобура мин уопсайынан сүүрэ-көтө өлгүн сөбүлүүбүн олох. Хатта. Уонна улаана манна көстөрө диэн аҕа уолунаан тэҥҥэ маннык сылдьара, тэҥҥэ үлэлиирэ, үөрэтэрэ, хайыыра дьэ көстөр холобура киһиги маннык күрэхтэһиигэ. Иннэ дии саныыбын бэйэм ханаабынан холобура. Хатта. Уонна оттон бары кыайыылаахтарга, бары күрэхтэһээччилэргэ ити истин аҕарда. Уонна уонна уолум оттон бэйэтэ манна эмиэ кыракый ырыатын бэлэхтиэ, музыката оһох. Кырдьар саасыллааҕына дьоннорбор дьаммат буолан түбүгүн эбиэн. Онтон сир олоҕуттан ханнарбар Дьоммун тэһэ сынньатан эриэм Ыарахантан дьулуйбаты, айылҕаттан сүүрүк аты ханна да эрэ туталлар, охтубут аты ыталлар. Кырдьаҕас бөрө буолан улуйан, күүтүөх күнү көмөнү кинтэн, эрэллээх уһуктарды утуйан, Барыммата букатын сиртэн Кыархантан дьулуйбаты, айылҕаттан сүүрүк аты ханна да эрэ туталлар, охтубут аты ыталлар. Дьэ, бу биһи иккис хамаанда Догдоҥо эмиэ Догдоҥоттон төрүттээхпит. Бэйэбит Многодетнайбын диэххэ сөп. Кэргэннээхпин, бу улахан уолум уонна икки кыра кыргыттардаахпын, икки өттүгэр, икки өттүгэр сибэккилэрдээхпин. Уонна кэргэним тиэх үлэһит иккиэн образование биллибит мин охранниктыыбын, кэргэним тиэх үлэһит. Уолум улаатан Быйыл дьэ уот саҥа дьэ кыттан мантан ыла тоҕо сэттэтигэр кыттыахпыт диэн эрэннэриэххэ уонна иккис оҕом былаана бүгүн үһүс кылаас уонна десаакка сылдьар үс саастаах кыыстаахпыт. Оттон иллэҥ кэмҥэ иһин диэн билбэппин түмэн баран туох баарынан оттон Ханна баҕарар эмиэ кытта сатыыбыт. Итинник курдук. Онно кыайыылаахтарга улахан эҕэрдэ. Бары бэккэ кииристигит, кииристибит диэххэ Онно бэйэбит мнениебыт диэн оттон наһаа үчүгэй тэрээһиҥҥэ ааста. Маннык буолуо диэн билбэт этим, оттон үөрдүм-көттүм, барыта үчүгэй. Үчүгэй этаптара үчүгэйдэр, барыта этэҥҥэ ааста. Дьэ, ити курдук. Үтүө күнүнэн урааҥхайдыы уруй, сахалыы Дьэ, бүгүҥҥү күрэххэ бу биһиги Кириллинтэн дьиэ кэргэттэр мин Власий Власьев Кириллин диэммин, уолум Айтал Власьевич. 14 саастаах бу күрэххэ биһи бастыҥыбыты кыттабыт. Онон бу билсэ-көрсө диэн кэллибит. Онон тэһийгэттэн үчүгдүк тэринэн кэллэххэ киһи миэстэҕэ киирииһи диэн бэйэм сыалбын сорукпун это таятым. Мин бэйэм Тумулаатыга хаһаайыстыбатын производственнай кооперативын суоппарабын. Кэргэним Алена Михайловна нэһилиэккэ культураҕа специалиһинэн үлэлиир. Уонна оскуоланы тэрээри сылдьар кыстаахпыт Сайаана диэн. Бу күрэхтэһии тэрийээччилэргэ дьарҕаады дьарҕаадыларга тэрээһиннэрин наһаа үчүгэй эбит. Уонна күрэхтэһээччилэргэ бу бачча үчүгэй күҥҥэ күн туран биэрдэ. Үчүгэй күрэхтэһии буолла. Уонна кэнэҕэс даҕаны маннык күрэхтэһиилэр буола турдулар диэммин баҕа санаабын этэбин. Үтүө күнүнэн өссө биирдэ олохтоох нэһилиэнньэ уонна бу наһаа үчүгэй күрэх тэрийэн тэрийэр оргкомитекка тэрээһин наһаа үчүгэй олох таһылаай булун икки сылбытын кэлэ дьыбыт уолум 13 саастаах Тимур Викторович Бииртэн семьябытыгар үс үс оҕолоохпут бу улахан уолум Тимур Уонна кыра уолум Сашаҕа. Онно олох кырам Айаана диэн кыыстаахпыт. Ата бэйэт бары моргка баарбыт. Сүөһү көрөбүт, онон хаһаайыстыбанан кыратык үлэлиибит. Э, это ийэбит музейга үлэлиир. Онно. Онтон эһиил опыт ылан иһэр бу. Сылаа кыттаммыт опыт ылабыт. Онтон хаһан эмэ өрүгүрү көрүөхпүт диэн баҕа санаалаахпыт. Онтон дальше даҕаны кытта туруохпут. Онон бу быйылгы күрэх тэрээһиннэригэр уруй-айхал махтал буолла барыбытыгар. Онно кыттыылаахтарга эмиэ уруй-айхал. Кыттыылаахтарга эҕэрдэ Аныгы сылга өссө кэлиэхпит. Үтүө күнүнэн күндү кыттааччылар, Юрий Егоровна, Дмитрий Николаевич, барыбытын бу ааскы бырааһынньык тыллааҕа күрэҕэ, биир бырааһынньык курдук көрөбүт. Аас күрэхтэһиилэри уопсайынан уонна манна иккис сылбытын кыттабыт, былырыын улахан уоллуун Кириллин кэлэн кыттыбыппыт, төрдүс миэстэ буолбуппут. Кыттыы былырыын кэннэ иһин үчүгэй буолла. Семьябытыгар оттон кэргэҥҥэ маамабыт Анна Егоровна интернакка воспитателынан үлэлиир. Мэлдьэхси интернатыгар. Мин буллаҕына Бэстээххэ биир кэлим диспетчерскэй службаҕа диспетчердиибин. Улахан уол Кирилл СГФУ инженерно-техническэй факультекка бастакы курс студена. Группатыгар староста эмиэ дуоматынан дьарыктанар. Дуомакка маастарга кандидат. Иккис уол Ярик. Үтүө күнүнэн тааччылар. Мин аатым Ярик диэн, Эмэҕэ Хаҥалас улууһун Монтессорто оскуолатын онус кылааһын үөрэнэбин. Мин детсадка диэн долка дьарыктаммытым алтыс кылааска Оттон кылаастан Мөҥүөҥҥэ да мас тардыһыытынан дьарыктанабын. А бу бүгүҥҥү күнү Кущеватик ааста күрэхтэһии. Бу кыттааччыларбыт бэлэмнээбиттэр, арыыччыйда. Эһиил кэлиэхпит Онно үһүс кыыспыт Саяна үһүс кылааска үөрэнэр. Эмиэ дуобатынан, саахыматынан дьарыктанар, үҥкүүнэн. Уонна хаама кырабыт Эрсан Окороков, ол кини детсадка сылдьар, быйыл бу эһиил дьоттон оскуола барыаҕа, алта саастаах. Так уонна биһи сыл аайы Байанай күрэҕэ буоллун, куйуур буоллун, хасын куйуурга бараары Мооруктан эмиэ хамаанда туруордубут, бэйэм төрдүм Моорук. Хамаанда туруоран куйуурду бараары сылдьабыт, бааспыт туохха эмиэ куйуурга кыттыбыппыт. Абсолютнайы ылбытым, төрдүннэриттэн үөһэ, асы да эмиэттэн баран кытта көрүөхпүт республиканскай куйуур күрэҕэр. Кэлэр неделя Байанайга эмиэ олох турунан дьарыктана сылдьабыт, бу барытыгар кыттан иһэбит. Уонна ол Чурапчыга эмиэ баран кыттаарыбыт бэлэмнэниэхпит. Оттон Мэҥэ Хаҥалас хамаандата сыл аайы кыттар. Уонна сыл аайы инники күөҥҥэ сылдьар. Иккитэ, үстэ бастаатыбыт баһылаах. Уонна бары кыттыбыт дьоҥҥо улахан махтал кэлбиккитигэр, кыттыбыккытыгар бары хамаандалар үчүгэй тэрээһиннээх. Онно сыл аайы кэлэн кыттан, өссө элбэх кыттааччы буолла, өссө интэриэһинэй, бу биһиэхэ бырааһынньык буолла диye дэриэбинэ дьонугар. Дьэ улахан махтал кытта. Үтүө күнүнэн мин бэйэм балтаахпын. Гамман билин Хораабыкка олоробун. Хораабыкка физкультура учууталынан үлэлиибин. Онтон кэргэним була Иванна Ивановна Оо, Хорообут диэн тэрилтэҕэ главный зоотехник, үс оҕолоохпун. Улахан кыыһым онус кылаас, онтон бу уол уонна биир первый кылааска киирбит кыра кыыстаахпын. Оттон биһиэттэн тугунан дьарыктанар киэҥҥиттэн биһиэнэ ол физкультура учууталын буоларын быһыытынан спорт өттүнэн бэйэм мастардыһар этим оттон эдэр дьон билигин ветераннарга да хамма тохтообутум. А так многоборьеҕа кыттааччыбыт. Уолум былаатын туохха кыттар? Туризм уонна хапсаҕайга. Итэ республика эмиэ кэккэ ситиһиилэрдээх. Уоннатан улахан кыыһым былаана волейболист, волейболистка уонна фитнес дьарыктанар. Тэбиһи дьиэ кэргэнтэн основной оннук Оннуттан саас буоллун, күһүн буоллун, балык буоллун, кус буоллун уолбунаан иккиэн тэҥҥэ сылдьабыт. Батыһыннара сылдьабын. Миигин эмиэ аҕам үөрэппитэ. Тэҥҥэ батыһыннара сылдьан, ол туһунан удьуорунан батыһыннара мин эмиэ уолбун эмиэ батыһыннара сылдьаммын буоланнык үлэҕэ буоллун, оннук булка буоллун, спортка буоллун барытыгар тэҥҥэ кыттабыт. Үтүө күнүнэн таастар бүгүн буолбут наһаа үчүгэй күрэхтэһии буолла. Маннык куруутун буола турара буоллар. Биһиги бу бастакы холонуубут. Бу улахан уолум Сергей. Ол иннинэ кыыстаахпын, кыыһым студентка. Итинибис кинилэринэ сылдьар. Отту уолум сылдьар. Бу эһиил онтон эһиил эмиэ кыттыаҕа күрэхтэһиигэ. Онтон кэлэр уолум дьыссаакка быйыл бүтэрэр. Аны күн оскуолаҕа киирэр. Онтон кэлэр уолум түөрт сааһын ааста. Биэс оҕолоохпут. Кэргэним буоллаҕына Кэнчээри дьыссаакка ньээҥкэлиир. Бу өтөхтөргө күтүөппүн. Иккис дойдум диэххэ баар. Бэйэм Чөмөкөттөн төрүттээхпин. Майа кэлэн олорбутум 21 жыл буолла. Оннук. Кэпсээн. Үтүө күннэн күндү Нахадын нэһилиэгин олохтоохторо, убаастабыллаах дьүүллүүр сүбэ бүгүҥҥү күрэх кыттааччылар. Биһи дьиэ кэргэн Васильевтар диэн буолабыт. Бэйэм кэргэннээхпин Васильева Ангелина Анатольевна мэлдьи күрэхтэһиигэ миигин батыһа сылдьар биһигини наар поддержка барытыгар сылдьар. Бэйэм бу туйахпын хатарааччы уоллаахпын уонна үс күндү кыталык кыргыттардаахпын. Бэйэм буолла Бэстээххэ лесной охрана үлэлиибин. Тоҕо диэн эттэххэ, бу биир төрдүс ырыыбытын кыттар эбит. Үстэ улууска уонна бу биирдэ республика былыры кытта дьиэппит. Онон то опыт баар диибин уонна бу манна кырдьык Догдуҥа нэһилиэгиттэн, бу Мооруктан, Мэлдьэхситтэн былырыыҥҥы кыттааччылар эмиэ бааллар. Ини киһи көрөрө наһаа үчүгэй. Киһи били этэргэ дылы опытыраҕын уонна тэҥнээх дьоннор бааллар буолла. Киһи үөрэр-көтөр аҕай. Оҕолор сылта сыл улаатан иһэллэр. Биир да быйыл уолум уже улаатар, уонаһын туолуо, сотору. Оннуттан туох диэхпитий, биһи дьиэ кэргэн нэһилиэкпитигэр барытыгар кыттабыт, эмиэттэн туох бэйэм аҕа үүтүн председателэбин, туох баар активнай позиция барытыгар кытта сатыыбыт. Уонна кырдьык бүгүн хааскы бырааһынньык, наһаа үчүгэй. Бүгүн кэлбит аҕалар бары кыайыылаахтар. Уонна хотторбут диэн суох. Онно тэнник диэн туран барыгытыгар барҕа махталбын тиэрдэбин олохтоох киһи быһыытынан. Мин Василий Альфредьеммин, 11 класска үөрэнэбин, Арсолдаҕа мастардыһынан дьарыктанабын, манна Төхтүргэ олоробун короче. Ларан администрацияҕа улахан махталбын тириэрдэбин, үчүгэй баа күрэхтэһии буолла. Слава маннык буолтарар үөрэх дьиэбитэ маннык Саха сиригэр буоларын аҕа күрэҕэр буолан уоллаах аҕа үчүгэйдик сыһыаннаһалларын көрдөрөбүт диэн этиэхпин баҕарабын. Сылай маннык буола турар олор Күрэхтэһиибит этэҥҥэ түмүктэннэ. Аасамаанда кэлэн мээхал Тула сыраайы тыллар күрэхтэһиитэ быйыл тэппиттэрин курдук сүүрбэхэ иккис төгүлүн тылынна. Онно таҕас команда кэлэн күрэхтэһэн баран эрээт. Онуттан түмүктэр маннык буоллулар. Ахсыс миэстэҕэ таҕыстылар Доллу нэһилиэгин хамаандата. Власий Власьевич уонна Айтал Власьевич. Ардаан кэһиэхэ ахсыс миэстэ буолбуттарын ончу билин бэйэлэрин билиһиннэрдилэр. Бу Власий бэйэтэ сүрдээх эмиэ суох киһи, ити маар өттүнэн куну хопарбын диэбитэ уонна анньыһыт уску дүү тохтуур хасан мылана күрэхтэһэ бараары сылдьарым. Онон таастан эмиэ көрсүөхпүт, хасан матталарга диэммит дьэ тэппитим курдук сүүрбэччэ хамаанда кэлэн биһиэхэ күөн күрэс былдьаһаары сылдьар. Сэттис миэстэҕэ таҕыстылар Тогдаҥа нэһилиэктэн Федоров Анатолий Борисович уолунаан Артемныын. Ардылаан кэбиһэххин. Алтыс миэстэҕэ таҕыстылар Хураабыт нэһилиэгиттэн Василий Гаврильевич уолунаан Ванялыын тэппитим курдук бэйэтэ күнү курдук Василий Григорьевич бэйэтэ күнү курдук физкультура учуутала уонна бэйэтэ бу манныкка сүрдээх сыһыаннаах киһи бэйэтэ мас тардыытын дьарыктанан диэн эттэ. Бэс миэстэҕэ таҕыстылар Беляев Юрий Петрович уолунаан Сергейдиин бу элбэх оҕолоох ыаллар уонна төрүү бу Юрий Петрович бэйэтэ Майа нэһилиэгин аҕа тугун аҕаларын сүбэтин председателэ Төрдүс миэстэҕэ таҕыстылар Моорук нэһилиэгиттэн Норовскай Виктор Владимирович уолунаан Тимурдуун. Эмиэ үрдээх сүүрүк кытыннылар, бүгүн үрдээх сүүрүн маһы уурдулар, онон эҕэрдэлиэххэйин. Ити курдук уонна мусай тугун үһүс миэстэ Күндү бүгүҥҥү күрэхтэһии кыттыылаахтара, биһиги билигин тылы биэрэбит улууспут баһылыгын социальнай боппуруостарга солбуйааччы Мирон Анатольевич Свинобоевка. Онон кыттыбыт бу кыттыбыт кыттааччыларга сертификаты туттарыахпыт. Оттон Мирон Анатольевич билигин эҕэрдэлиир түмүк санааҕын этэргэр. Өссө биирдэ барыгытыгар үтүө күн буоллун. Бүгүн буоннук да кэлэн тэрээһин кыттыбыккытыгар сүбүннэ махтанабын. Сүрдээх үчүгэй тэрээһин буолла диэн этэбин. Бу тэрээһини биһиги оройуон өттүттэн хайаан даҕаны үбүлээн, оройуон өттүттэн үбүн-аһын көрөммүт бу тэрээһини сыллата ахсатын ыыта ыыта туруохпут диэн этэбин. Онон мин баҕа санаабын мааран эппитим. Биһиги Мэҥэ Хаҥалас оройуона бары эйгэҕэ барытыгар билигин республикаттан бастыҥ уонна бастакы кэккэлэргэ сылдьабыт. Ол курдук спорт да буоллун, үөрэхтээһин да буоллун, бары үлэ да буоллун, туох буоллун барытыгар. Онон бу сырыыга барар бу бастакы миэстэ буолбут билигин дьиэ кэргэн Чурапчыга баран олох достойно киирсиэхтээх диэн сыл-сорук туруорабын. Бэйэм этэбин инньэ диэн баҕа санаабын баран үчүгэйдик киирсиэххитин наада уонна быйылгы дьыллааҕыга республика баран бастакы миэстэ буолуохха наада. Хайаан даҕаны. Это онно ол бастакы миэстэ буолар үчүгэйдик бэлэмниэхпитин наада, бары көмөлөсүөхпүтүн наада. Уонна уопсайынан бары түмсүүлээх буолуохпутун наада. Нэһилиэк нэһилиэгин арахсыбакка, бары биир сылга урукку түмсэммит оройуоммут сайдарын туһугар диэн хайысхаланаммыт оройуон сайдарын туһугар бары бииргэ буолуохайын, үлэлиэхэйин, хамныахайын диэн барыгытын ыҥырабыт. Билигин бу күрэхтэһиигэ кыттыбыт туһунан туоһу суругу уонна бэлэҕи туттарабыт Кириллин Влас Власьевичка уонна Айталга. Артем уонна Анатолий Борисович Федоровтарга Догдоҥо нэһилиэгэ. Иван уонна Василий Гаврильевич Прибылыхтарга Хорообут нэһилиэгэ. Алексей уонна Юрий Петрович Беляевтарга. Тимур уонна Виктор Владимирович Уваровскайдарга Маарук нэһилиэгэ. Дьэ уонна бүгүҥҥү биһиги Сахабыт Республикатын 100 сылыгар 100 сылыгар Саха Республикатыгар Ийэ сылыгар уонна Мэҥэ Хаҥалас улууһугар бигэ туруктаах дьиэ кэргэн сылыгар анаммыт 2022 сыл аҕа күрэҕэр үһүс миэстэ буолбут Айаал Айаалович уонна Айсен Карамзиннарга улуус дьаһалталаахтар бирииспитин туттарарбытын көҥүллээн. Эҕэрдэлиибит Карамзиннары өрүү да маннык көхтөөх, сэргээх, үчүгэй, кыайыыга дьулуурдаах, дьоллоох дьон буолун диэн алгыыбыт. Догдоҥо нэһилиэктэригэр уруй айхал буоллун! Пьедесталга баһаалыста тураргытыгар Карамзиннары ыҥырабыт. Бүгүҥҥү күрэхтэһиигэ иккис миэстэни дьаныардаахтык күрэхтэһэн ыллылар Ярослав уонна Вячеслав Окорковтар. Эҕэрдэлээн кэбиһэхин, Мэлдьэхси нэһилиэгэ. Уонна кинилэргэ Мэлдьэхси нэһилиэгин аатыттан сэмэй бэлэхтэрин туттаралларыгар ыҥырабыт. 2022 сыл аҕа күрэҕигэр Мэҥэ Хаҥалас улууһугар муҥутуур кыайыылаах аатын ыллылар Владимир Иванович уонна Альфред Владимирович Васильевтар. Кинилэргэ улуус дьаһалтатын аатыттан тыы туттарыллар. Бултуургутугар, балыктыыргытыгар диэн. Уонна путевка Саха Республикатын аҕа уолунан күрэҕэр Чурапчы улууһугар кытталларыгар путевканан наҕараадаланаллар. Васильевтарга уонна Дьаҥхаары нэһилиэгэр уруй уонна айхал буоллун! Хайада бэйлээх омуктан саллыма, модун киэҥ санааннан самныма. Хайада бэйлээх киһилии харсыһан, саатар бэйэҥ чиэскин харыстан. Омугуҥ бэрдинэн киэн тутта этиэхтээххин, биһиги чулуубут диэхтээххин. Омугуҥ туһугар охсуһан.